Tere hommikust, kallid vennad ja õed. Tahaksin pakkuda, et me kord nädalas kohtuksime, aga mitte ainult teie minuga, aga Jumalaga. Hakkaksime natukene rohkem mõtlema Jumalast. Hakkaksime tundma, et Jumal on koos meiega. Kas on juba igav? Kuidas ja mida te teete selle jaoks, et hommikul te oleksite rõõmsad ja õnnelikud? Kas te loete Facebookist uudiseid? Kas pärast seda tõesti te olete rõõmsad ja õnnelikud? Tegelikult ei usu. Võib-olla, aga ei usu. Pakun teile, et teie natukene püüaksite olla rohkem Jumalaga. Ja võib-olla tänu sellele te olete rõõmsad ja õnnelik. Seda tahab Jumal ja seda ma tahan pakkuda ka teile. Selleks, et tunda, et Jumal on koos meiega, kasutame evangeeliumi. Kasutame evangeeliumi möödunud pühapäevast. Siit kirjeldusest te võite lugeda seda, kui keegi ei taha otsida kuskil mujal. Ja möödunud pühapäeva evangeeliumis me kuulsime pärimustest, traditsioonidest. Kuulsime sellest, et iseenesest need pärimused, traditsioonid on head, aga mõned neist ei meeldinud Jeesusele Kristusele. Miks? Sellepärast, et mitte Jumal, aga need traditsioonid olid kõige tähtsamad variseride jaoks. Võib-olla ka meil on erinevad kombed, traditsioonid. Võib-olla on midagi, mis ka meile meeldib. Ja mitte ainult vaimses elus, kui me kohtume teiste inimestega, kui me sööme, kui me tegeleme teiste asjadega, meil on midagi, mis meile väga meeldib ja mille jaoks me kõige seda teeme. Seda saame me väga tihti teeme vaimses elus. Ja mis edasi? Kas me tänu sellele kohtume Jumalaga? Kas mul on niisugune soov, et ma selle kaudu, erinevate tegude kaudu ma kohtun Jumalaga või need teod minu jaoks kõige tähtsam? Me ju väga tihti moodustame ise traditsiooni. Ja mul on niisugune ettepanek, esimene ettepanek. Võib-olla me püüame moodustada midagi, mis eelkõige meile meeldib ja mille kaudu me võime tunda, et Jumal on koos meiega. Ei tea mida, nädala jooksul mõelge ise. Võib-olla väike palve, võib-olla pühakirja lugemine, võib-olla midagi veel. Proovige, mis te saate teha iga hommik, et alustada päeva natukene teistmoodi. Nii nagu eelkõige teile meeldib, aga samuti Jumalale meeldib. Võib-olla midagi Jumal tahab. Proovige midagi teha. Ja pärast näeme, kas see meeldib teile, kas tänu sellele te olete rõõmsad ja õnnelikud. Jumal kindlasti aitab teid. Ja kohtume järgmisel kolmapäeval. Jääd nädalaks ajaks pärast tunde istuma ja õpid iga päev 4 salmi lauluraamatust päev.